Ik kijk neer op je daken, schoorstenen en pijpen, daktuintjes en tuinen en wat speelgoed in het gras. Het is nu herfst en vochtig, de mist trekt over het water, je verkleurt bij de seconde, maar alles blijft zoals het was. Ofrûne twa jier haw ik, ik in boek kocht fan Ramses Shaffy, dit boek hjir. No, dat sit fol mei bledmuzyk en pianobegeleidingen. It is fantastysk. Dit, ik denk over je na Amsterdam, dat sit der dus ek yn. En Stil in Amsterdam stiet deryn, Sammy stiet deryn, it is machtich. We hawwe no 24 lieten fan Shaffy en Liesbeth List yn de oanbieding. Ik kan je haast niet zien, want de zeewind maakt me koud. Het is nu herfst en ik keer terug naar je warmte in je licht. Ik keer terug naar je straten met je bladeren van goud, Amsterdam.